Enjâ' dong, anu apa bân dhiyâ, Kak? Yâ, ngo'-nyongo' lajângan, yâ, maèlang pennep, yâ. Oh, iyâ, yâ, rammè la lajângan. Iyâ, lako, eh. Endi lako? Enjâ', Kak. Noro' engko', yu. Apa jâ, Kak? Bertabur lako, kurang kanca. Ah, nyaman, Kak, apa la? Topeng, noro' kertek. Oh, engko' ta' bisa nari, ta' bisa nandhâp. Engko' ta' buta'an, yâ ta' tao, yâ, lè' la, penting ajhâr. Oh, iyâ, yâ, bisa ajhâr, yâ. Iyâ. Ah, nyaman, Kak. Samalem bârâmpa? 500. Ah, rajâ, yâ. Ah, jongkosa. Iyâ, iyâ, la, nyaman, yâ. Noro' ayah. Apa, yâ? Topeng endi, yâ? Oh, iyâ, nyaman, yâ, Kak. Oh, sip, sip, yâ. Iyâ. Tong, kok tong. Ayo. Topeng la bâdâ endi, la? Yuk, ajhâr è pinggir songay. Ah, yuk. Iyâ, iyâ, mara, Kak. Pelajaran la, yuk, mara kasih tao, yuk. Tao, 500, yâ, Kak. Ah, nyaman. Nyaman, Lè'. Nyaman, Ra. Iyâ, 500.000 samalem, Kak. Iyâ. Topeng-topeng, ri, yâ. Yuk. Dema, ama' nyambi-nyambi topeng. Ajhâr tari. Topeng. Ma' mau main, mau jârèya mau pinter nari. Iyâ, masa bisa? Kok dari kènè' lajhâr nari, Ma'? Bisa. Cedhak tandhuk kènè'. Nyaman. Iyâ la. Ma' èajhâri. Bâ, angghuy lun topeng ngacan nari topeng, Mbak. Iyâ, kan topeng. Bodoh, topeng, iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ. Mare. Mare, aku topeng. Iyâ. Laras. Mara, torè engko'. Soko sè kanan ka adâ'. Sè kacèr ka adâ'. Mendhâ', mendhâ'. Rèya. Tanang angka' pas. Nga' rèya. Enak tandhuk sibuk. Sibuk, Kak, rèya. Iyâ. Ih, cedhak rowa. Tandhuk na TikTok rèya bânnè tandhuk topeng. Ajhâr TV kuwi, lah. Ajhâr topeng rèya bânnè TikTok. Cedhak rowa, rèya. Topeng dâ' iyâ, yo bânnè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Wah, ta' tao, yo. Bodoh, dah. Yang ajhâri.